mandisibulisele emakhaya ndinamkele kwi-News Extra wale veki. Igama ndinguNosipho Mamase. Ndinethemba lokuba nisazonwabele iholide zePasika. Masigawule siwarhuqa. Umongameli uCyril Ramaphosa utyelele iMpuma Kapa ngelizokwenza uhlolo kwizibuko lenqanawa laseNgqurha eGqeberha. Kolu tyelelo umongameli uve ngezicwangciso zokuphucula kunye nokusebenza kakuhle kweli zibuko kunye neeprojekthi eziqhubekayo kweli phondo. As a country surrounded by almost 2.8 kilometers of seawater, we are well endowed. We've got huge, wonderful natural resources which we need to exploit to a higher level. And being here has given me, the ministers who have been here in this visit, the opportunity to see that we can grow our economy enormously and make South Africa a hub in as far as the ocean's economy is concerned. And this being part of our ocean economy master plan, it's well positioned, and obviously we have to bring in a lot of investments. And it is to this end that the government will play its own role in investing as well as attract the private sector to come and invest quite a bit of their money as well. And in the end, we want to see this contributing to job creation. Already a number of people are employed here, but we want to double and treble the number of people who are employed here. Livulwe ngokusesikweni idama kumasipala iSundays River Valley nelakhiwe eMoses Mabhida eKerkoti. Eli dama livulwe ngolwesibini ngumphathiswa wamanzi nogutyulo lwelindle uPenny Majordina. Ngabahlali abangaphaya kwama-16,000 abaza kufumana amanzi acocekileyo ngaphandle kokunkenkishelwa amanzi kumasipala iSundays River Valley. Oku kuza emva kokuvulwa kwedama ngokusesikweni ngumphathiswa wezamanzi nogutyulo. Aba bahlali nebebehleli ithuba elide bengafumani manzi ngokwaneleyo ezindlini zabo bavuyele ukuvulwa kwedama eKirkwood. So sibulela into ba idama eliside sike salifumana lakhiwa idama lesibini, so sizawuphambelwa amanzi every now and there. So umasipalathi usenzele into enhle kakhulu, siyabulela kakhulu. Ewe kakhulu kudala sisokola ngamanzi apha sixakeke itepa ziphuma imanzi. Zikhona zimile. Nazi itepa ngwethu. Ndiqwa ivula ngokuphani bona amanzi aphuma kule tepa. Siwabonile ngoku. Aqale nini uphuma kule tepa? Aqala uphuma izolo. Aqala uphuma izolo ngoba ndizowavula ngokusesikweni ndiwanikezela namhlanje. Ewe ndibulela ke ngonje le mntu anithi ke ngonje Thixo sobe amanzi aphele hayi sawuventa kwezazindlu ke ngokuba amanzi ewe amanzi sobaphinda phele nizawuventa unezindlu moseziflasha namabhadi yonke into endlini Thixo ngonje funeka lokhu imani yawuqinzela pha amanzi angene eyandithi ke ngonje Thixo ndiyayivuyela le nkqubo yokwenziwa kweli dama ixabise izigidi ezingama-35 zeerandi. Oyintloko kwezamanzi nogutyulo kweli phondo uthi umthamo wamanzi oza kunikezelwa ebahlalini kule ngingqi osuka kweli dama livulwe ngokusesikweni ngu-14 million litres phezu ko-20 million litres ebefunyanwa ngabahlali ngaphambili, nto leyo eza kubenza bafumane amanzi awoneleyo. Initially abantu bebefumana u-20 megalitres per day of raw water and astorwe ke, and then i-upgrade lena ize no-14 more megalitres, so ngokuba ku-34 megalitres, 34.2 to be precise, in terms of raw water. Then it allows then the treatment of water by the municipality, but bebekade ke betreata around 2 as well, up to 6 megalitres, but ngoku they'll be able to treat 6 megalitres more than what they normally treated. Umphathiswa wezamanzi nogutyulo uPenny Majordina ugxininise ukuba umasipala enze ngako konke okusemandleni ukuqinisekisa ukuba eli dama alonakaliswa. Eyona nto iphambili apha siyayiqonda into ba ngumasipala omncinci
wedolophu encinci engaqhelanga ufumana inkxaso enkulu esuka kurhulumente omkhulu. Size apha ke kuba siyiqonda into yoba amanzi ukuze iphuhle le ndawo kuba indawo yolimo masisondele kubo. Le nto sizisele sakhe elidami savula nee-reservoirs exabisa i-35 million kuba kufuneka ukusuka apha edolophini yongena nakwi-township abantu bakuthi bafumane amanzi. Izawusinceda ke ekukhuliseni uqoqosho, izawusinceda ekubeni abantu bakwazi uphila ngoba ngaphandle kwamanzi akukho mpilo. Kodwa yona nto esiyinqwenelayo into yoba umasipala amanzi ayagqagqaza apha. Uthi xa uhamba nje udibana namanzi esitratweni, umasipala makathathe inxaxheba yakhe ayidlale yoba avale ezi ndawo zivuzayo khona ukuze babe namanzi oneleyo kuba kaloku la manzi agqagqazayo ngamanzi acociweyo asuswa zonke iintsholongwane. Kodwa xa ezawuhamba esitrateni angafiki ebantwini, abantu abazubona into yoba ngale nyanga yenkululeko xa kuthiwa ndizonivula iprojekthi kodwa abanamanzi iyakwenza uba sibe ngathi asibhadlanga apha entloko, umtya ufiki eparafinini. So sithi ke masisebenze kunye siqinisekise into yoba siyayinonophela le nto inikezelwe kuthi. Kodwa sifuna ucela nabahlali, kukho ikhanali ezisa amanzi apha. Abantwana baqubha phaya kuba bengenandawo zodlala, bengajongwanga bade badrawune phaya. Safaka ifence, basusa kwalo fence. Le nto ye-vandalism ke imbi ngoba xa isenzeka kuzawufuneka ukuba kuyofunwa i-water tankers zizonkinkisha amanzi ezatrakhi. Abantu abanamali yokuthenga loo nto, kanti luxanduva lukamasipala unika abantu amanzi. Xa kuzawusetyenziswa ezaa nqwelo zokuhambisa amanzi, mazenze ke xa kufaneka uba yi-emergency, zingaveli nje zenziwe uba mazisebenze kuba kuvandalizwe i-infrastructure. Sithi ke masisebenzisane nabahlali bawanonophela amanzi. USolethu Lucas nongusodolophu uthi bengulo masipala baza kubamba inkqubo eziza kufundisa abahlali ngokongiwa kwamanzi. Okokuqala mandibulise msasazi nababukeli bakho. Singumasipala, one, sifuneke siyojonga our maintenance plan. Sina i-maintenance plan. Now this new infrastructure incha, we need to include it in our maintenance plan and continue maintaining it like all other plants esinazo apha eSanders River. So the issue of maintenance, it's something that we must do. Zimbini izinto esifuna uzithetha nabantu bethu. One, into ye-vandalism. Umasipala ubhatala imali eninzi kwi-securities. Kule mihla sikuwo sigada amadama omphutha endingayaziyo uba ufuna ntoni umntu kwidama lomphutha. Amadama wethu amanzi kukho ii-securities 24 hours. Ziyavandalizwa, ii-valves ziyabiwa apha eSanders River. Enye sifuna uqinisekisa ngayo abantu bakuthi siyabafundisa kuyo yinto yokwazi ukulungisa ii-leaks eziseziyadini zabo. Umphathiswa uye wadibana nabahlali kwiholo yoluntu iphindile Madama Qekema nalapho abahlali baxelelwe banzi ngonikezelo lwamanzi kukwamanyelwa nezikhalazo zabo ngokuphathelene namanzi nogutyulo lwelindle. Kwindaba ze-MPK TV, ndinguJessica Bobo eKegwood. Ngelo nqaku umbukeli makhe sititsi qada evenkleni. Manibuye nikwamkele kwakhona mbukeli kwezi ndaba. Indlela zomasipala iBuffalo City zigcwele imingxuma ethi idame amanzi xa kunethile, nto leyo eyenza ukuba kube nzima ukuhamba kuzo. Nangona nje lo masipala enephulo lokuvala le mingxuma isemininzi engekafikelelwa kuyo. Abaqhubi bemoto eMonti bathi oku konakala kweendlela zomasipala iBuffalo City kubangela ukuba bangene nzulu epokothweni belungisa amavili onakalisiwe yile mingxuma mihla le. Bathi ezi ayizondlela ezilungele ukuhamba imoto. Kule ndlela ichaphazela iimoto zethu, sifumana iphantshari neerim zethu ziyagoba zibe rongo kwazona ngenxa le ndlela. Kaba beke sayigalela laa nto ilitye ikhonde besakhiwa apha, safumana litya sogalela phaa kwezaa potholes, kodwa ziphindile zagrumbeka futhi. Isikhalaza kakhulu nto le ndlela, kunzima uhamba phaa, imoto zethu ziyamoshakala. Loo malana ifumanayo funeka uyolungisa imoto, uwenza iviri qho, imoto ziyonakala imoto apha nemingxunya mikhulu. Uba unojonga ezi moto amaviri awafani, sigqabukelwa ngamaviri. West xa kunethayo zibonakala, uzibona sowungene phakathi kuwo, so siyabethakala. Umasipala ingasadilishane nayo le nto nala manzi avuzayo, zizitishi kukho abantwana abadlala kulaa manzi. Omnye umqhubi uthi ukuvalwa kwale mingxuma kwiindlela zaseBuffalo City akwenzi mehluko ungako. Ayincedi
kunangoku umasipala koko wayegqibele uzokwenza indlela ngoku yakuzofika upresident phantsi kwesaa sihlo sasenzeke enyubeni. And into esibethayo kakhulu ngamanzi amdaka nekhawashi, amanzi afika ahlala endleleni kubekho ii-potholes. Aba baqhubi kwesi sixeko bamemelela kumasipala ukuba agxabhagxabhise avale yonke imingxuma ezindleleni. Ukusukela ngonyaka ka-2022, umasipala iBuffalo City waqalisa iphulo lokuvala le mingxuma elibizwa ngokuba nguvala zonke kwiindawo ezohlukeneyo eziquka amalinda, umdantsane, Gonobi kwakunye nezinye. Ngethuba sipapasha eli nqaku, umasipala ombaxa iBuffalo City ebengekaphenduli kwimibuzo esiyithumeleyo sileli jelo. Ndinguyamkela Mchiyo kwiindaba ze-MPK eMonti. Bangaphaya kwama200 abaqhubi ababanjwe beqhuba phantsi kwempembelelo zotywala ngempelaveki edlulileyo kweli phondo. Umphathiswa kwezothutho kuzwelonke uBarbara Creecy utyelele liphondo ngelizokuqhuba iphulo lokhuseleko ezindleleni ngeli xesha leeholide zepasika. Uhola wendlela u-N2 ngenye yendlela eziba nengozi ezininzi kwiphondo leMpuma Kapa. Ngeli xesha lokusondela kweeholide zepasika, le ngenye yendlela ezijongwe ngeso lokhozi ngabaphathi bezothutho namagosa endlela kweli phondo. Kule mpelaveki umphathiswa wezothutho kuzwelonke uBarbara Creecy ebeyinxalenye kwiphulo lokumiswa kweemoto zeziqoqwe kuhlolwe iimpepha zazo kunye nomlinganiselo wotywalwa kubaqhubi. Ukanti baqabele ku200 abaqhubi abathe babanjwa kwizithili ezahlukeneyo kweli phondo. uCreecy uthi injongo yabo belisebe kukulwa ukunyuka kwenani lengozi kwindlela zaseMpuma Kapa. Today we are here to showcase our national readiness for the high volumes of traffic that we are expecting throughout the country over the Easter weekend. And we have come here to the Eastern Cape today because this particular area, together with Gauteng, KZN, the Western Cape, and also Limpopo, are areas that account for more than 76% of road accidents and also of road deaths. Since the launch of the campaign here in this weekend, I can share with you that we have made over 200 arrests in the Eastern Cape for drunken driving. Abaqhubi bavakalise ukuba lamaphulo okhuseleko ezindleleni abalulekile yaye kufuneka lusoloko lusenziwa uhlolo lwezithuthi kwakunye nabaqhubi abaqhube bephantsi kwempembelelo zotywala. Intle, I like it intle because really asonwabanga endleleni because siyaphuza, sitya ama-drugs, siyagilisa. Yebo, so ufaka nomnye umuntu ongadlanga ezo zinto engxakini. So intle kakhulu. I wish we can every weekend, not before Easter only. We are happy so that we can do it ourselves, so that you can travel knowing exactly ukuba ukanjani yabo. Even noma uthe kancinci you can know by using this. Yeah, I think it's a good idea so that all the unlicensed and drunken drivers are taken off the road to keep the rest of us safe that are traveling. Abakhweli bathi nangona kumiswa kwezithuthi kubalibazisa kodwa eliphulo liluncedo. Siziva kamnandi xa kusondele ipasika kube khona uphulo olunjena oluzawusindisa abantu kuba impilo zethu zisindile okwangoku. Ngoba kaloku umdelo omgama siuhambayo sibheka ngapha eQonce. Siyavuya kakhulu. Ongumenzi wezixhobo zokuvuthela nezijonga izinga lotywala emzimbeni i-breathalyzers ngelasemzini uUnathi Moss ophuma kwisiseko iLumo uthi esi sixhobo siluncedo kwaye kungentsuku zatywala ziza kufumaneka ezivenkileni ezithengisa utywala. So the product is a disposable breathalyzer, self-test disposable breathalyzer. Basically the initiative of the whole entire product is that you take the initiative to yourself if you're going to have something to drink.
you have your drink and you test yourself before you go in to operate a motor vehicle. You will actually find them very soon at Pick n Pay liquor stores. We are venturing off very nicely as well. We are very blessed enough that Pick n Pay saw our product. We pitched the idea to them and they actually into the product. So you'll be able to find them at Pick n Pay stores liquor specifically. uChris uthi belisebe lezothutho baza kuqhubeka neliphulo befundisa abantu ngendlela. These efforts will be intensified this weekend, next week, and the Easter weekend, especially in the 5 provinces that I have mentioned: Gauteng, Limpopo, KZN, Eastern Cape, Western Cape. And we will ensure that there is increased police visibility, particularly late at night and in the early hours of the morning, when recklessness and driver misbehavior is most prevalent. It is now up to every road user to do their part to reduce road deaths. Kule veki kulindeleke ube mninzi umthamo wezithuthi ezindleleni zeliphondo. Ukanti umongameli uCyril Ramaphosa naye uza kundwendwela kweliphondo kule veki. Kwindaba ze-MPK TV ndinguJessica Bobo eGqeberha. Makhe siphinde sithume umntana evenkileni. Ndiyanamkela kwakhona kwezindaba. Kwezemidlalo, umasipala iNelson Mandela Bay ebesingathe umdyarho iAbsa Run City eGqeberha. Lo mdyarho uphinde watsala umdla wembaleki ezisuka kumanye amazwe. Iimbaleki eziphuma kweli nakwamanye amazwe ase-Afrika afana ne-Ethiopia, Zimbabwe naseKenya zikhuphisene kumdyarho weAbsa Run City weekhilomitha ezili-10 eGqeberha ngomgqibelo. Imozulu entle eziGqeberha ibe negalelo kwindlela ezimbaleki ezithe zabaleka ngayo nethe zaphula iirekhodi. Ofike kuqala ezintanjeni kwicala lamanenekazi uJean Chacha waseKenya. Le ntshatsheli ithi ichulumancile iphumelele. I'm feel good because the race was good for me today. It is my first time, but I try my best and I win. Intshatsheli kwicala lamanene nethe yophula irekhodi lonyaka ophelileyo Enren Winchit waseGqeberha nothe wagqiba umdyarho imizuzu engama-27 uthi bekulungiselele lo mdyarho yaye uyavuya ephule irekhodi. The goal was here to come and break the record. I flew all the way from the US to make this possible, and I have such an enormous amount of people around me that support me, and I just want to shout out to them for making this day possible, and also the organization for making this event possible, and all the supporters. But yeah, very happy about the record. That was the primary goal, and I wanted to get the record, but as well the overall win, and I was really squeezing the last 5 kilometers to make sure that I get the win, but also get to the record as close as possible, and I was able to get away with the record as well. So I'm happy about that. Umququzeli walo mdyarho uMichael Bambani uvakalise umbulelo kubantu bebeyinxalenye yalo mdyarho. A great day for Nelson Mandela, great day for Gqeberha, great day for athletics. SA record is broken again, second time in Gqeberha. It is then a fact that this is a record-breaking city, city of records, city of champions, Nevertheless, the race sold out 2 weeks before the actual date. We clocked 4,500 entries. We could have gone beyond that, but now remember, there are strict safety and security measures, within the area as to what will be the cap. But other than that, thanks to Stillwater, thanks to Absa, thanks to EPA, LOC, the Nelson Mandela Bay Municipality for such a great initiative and partnership for us to host such a beautiful race. Umongameli wombutho weembaleki kwiphondo uStick Stingling uthi kufuneka kubekho ihlumelo kwicandelo lokubaleka. And also at the same time they were so happy to be in a race where the South African record fallen, I mean, that's incredible for them. And they were there, they were watching him. So that in itself, create that kind of atmosphere where we know these youngsters will work towards also becoming somebody like him. And to me, that is what it's all about. This is all about that. Omele ezobugcisa kunye nenkcubeko eNMB uSinenjongo Khwatsha uthi bayavuya kuba benikwe elithuba
lokuba basingathe lo mdyarho kwakhona kwesi sixeko. Means a lot of things because this is boosting the economy as well. Jobs are created through this, temporary jobs are created, and our business side is also getting an opportunity to make money, you understand, in terms of the hotels and other things that are even the local SMMEs that are renting out things, they are getting something out of this. It means a lot to us because it's boosting our economy. Ezi mbaleki zizintshatsheli zifumene iimbazi zegolide kunye nama-30,000 eerandi. Umdyarho olandelayo we-Absa Run Your City weekhilomitha ezili-10 uza kusingathwa eNtshona Kapa ngomhla we-11 kwinyanga kaCanzibe. Kwiindaba ze-MPK TV, ndinguLinge Gcwabe eGqeberha. Bekungako besiniphathele kona kule veki. Nibe nempelaveki entle.